Khajani takhuk tei bukhuk song, norok jotono ang ani kha bai khuk bai Kaitorni mungwi chibai yapharo. Tini wngkha kiphil dokni koktisal jora kosongni. Tinini gospel porimungo tei waisa Jisu hatai sakao kasawi bo phwrwngmarokno chwng tei waisa chwng nailainai. Tinini gospel porimung wngkha Mathaini swijak Kothoma Kaham, chapter 5, verse 17 to 37 jora. Abono twiwi chwng kok salainai. Belai nangkukmani kok chini bagwi Jisu rikha. Jisu chwngno bahai khe tongnani o swngcharo, abono twiwi bini phwrwngmani bisingtwi chwngno phunukna muchungo. Aboni bagwi se bini sagrirok tei kwbangma borokno a phwrwngma rikha, nangkukmani phwrwngmarok. Tei tinini gospel porimungo chwng je nukmani khe, Jisu kerongni kokno twiwi phwrwngkha. Chwng saimanna nango, Jisu phaiwi bo kaisa kok sakha o jagao. Bo sakha, "Ang Musini kerong bai diyarirok phwrwngmarokno swk kwmana phaio hwnwi kha ta ka di. Ang swk kwmana phaiya, a phwrwngmarokno samungo phwnangna se phaio." Aboni bisingtwi chwng saimano je Jisu Musini kerong rimarok obo belai nangkugo hwnwi, bo mwthaknani bagwi phaiya, obo kuplung khlainani bagwi se phaio. Nai nai khe tabuk jorao chwng dagima kaichi chwng swrwngwi tongo, catechism jorao bo chwng phwrwngwi tongo, obo belai nangkugo. Obo kaisa example, Musini thani chwng je manmani. Aborokno Jisu mwthaknani bagwi phaiya. Kerongno borom rwo, respect rwo bo. Abono bo kuplung khlainani bagwi se phaio. Tei abo chwng saimanna nango. Tei tinini gospel porimungni bisingtwi Jisu tei waisa chwngno srai srai khe buji rwo. Tei norok tamo uansuk abono twiwi? Jisuni kok asole aswkno phan gwnang. Oro je 18 pod je swijakmani, ang je nukmani. O kokno muito narwkdi. Ha bai nokha tongsak kerongni kok thaisa laisa phano komai thangla. Asole Jisu je samani kok, omo le soi soino asole nang phaiwano chini langmao. Tamai singkhe bo sawi tongo, ha nokha kwmai thang phano bini kok to kwma glak. Aboni bisingtwi wngkhana Jisu chwngno saiman rwna muchungo obo the laws, kerong rok, it has eternal value na. Paiphlaiani bagwi se. Obo haino chwng yakar maya. Eternal validity o jagao mol paiya sak. Naidi, kok thaisa laisa phano kwmaiwi thanglak, bebak paisukya sakno tongano hwno. Aboni bisingtwi Kaitor kubuino chwngno sana muchungo oro paiphlaiyani bagwi o kerong rok chwng haino yakar maya. Tei belai chwng aboni bagwi jephru Kaitor chwngno kerong rwo, chini dayitto tongo bo, obo borom rwnani, obo follow khlaimani chini langmani bisingtwi. Hingkhe oro swijakmani ko dagimani kaisa chikon phano buino ta khlai di hinwi sakha khe. Omo ko Kaitorni hao omono chikon hinwi manijaknai. Omo bahai khe buino bahai khe sakha hwnkhlai ba buino bahai khe dagi kha hwnkhlai obo khlaijaknai kisa. Mane Kaitorni phrwngmungno buino ta khlai di hinwi chwng sai manya. Chwng jodi khoroksa borokno hamya phrwng kha hinkhe ba chaya lamao chwng phunuk kha hinkhe omo masa chini sakao klaiwano. Abono Jisu sana naibo je chwngno chwng nije bo majrao klainani kwrwi tei buino bo majra klainani bagwi phrwngthai kwrwi ta. Phrwngthai kwrwi. Mane chikon kaisa phrwngmo phano chwng sui sui no chwng ma phrwngnai. Omono Jisu sana naimani. Tei to oro Jisu to saka o 20 podo sakha teibo. Chini poito teibo kuthuk ma wngnai, chini tongmung teibo kwthar ma wngnai. Pharisairokni slai chini tongmungrok, chini samungrok kwthar wngya hinkhe chwng chuknohao hamanya hinwi sao Father. Aboni bagwino bahai khe chini tongmungrok aswk wngna nang, poito gwnang borok hisabe. Abo Jisu tamo muchung chini thani tamo sa. Omo kisa nwng sakhlai chao. Naidi, ang uansugo bahai Pharisairok tei phwrwngnairok, borok kubuino chwng Bible-o naikha hinkhe borok aswk kaham borok chwng sanai. Jodi borokni phatarni tongmung chwng je nukmani, obo simi chwng naikha hinkhe chwng saimano joto kerong raida tongmarokno aswk serious babe borok follow khlaio. Kerongno aswk borom rwo. Haikheno Jisu saimankha, borok bai tongte tongte bobo saimankha. Obo phataro phunukmani bagwi simi se. Borokni bwkhao le Kaitorni hamjakma aswk kwrwi. Tei aboni bagwi Jisuni bagwi tamo nangkugo? Nini halok Kaitor bai simi ya, nini borok bai nini halok boma bwswk se kaham, hamjakma de tong, nakarma de tong, oborok Jisuni bagwi belai nangkugo. Haikheno Jisu saimankha o Pharisairok tei phwrwngnairokni langmao phataro kerong palon khlaima obo belai kaham, haiphano bwkhani bisingo hamjakma kwrwi. Waisa wuisu khoroksa khoroknwi borokno kusu hwnwi naio, obo to pride kaisa bwkhao, self righteousness hinmani. Ang kaham, buile hamya, obo hai uansukmarok tongo borokni langmao. Aboni bagwi Jisu sakha, oborok chaya. Nini langma teibo kaham wngnai, nini borok bai hamjakmani bisingtwi se teibo kaham wngmano. Khoroksano nwng kusu hwnwi naikha hinkhe, nwngbo nini bwkhao kha uarjakma tongo. Tei abo kaisa hamya Kaitorni bwskango. Tei aboni bagwi chwngno kobogo, chwngno dagio norokni tongmung tongtalrok Pharisairokni slai teibo kaham wngna nango hwnwi. Obo se ang uansugo, obo Jisu chwngno sana muchungmani o gospel porimani bisingtwi. Teibo naidi, aswk kwbangma kokthairok tongo oro. Jolimano twiwi bo chwngno kok sakha, kok rikha Jisu. Nwng tamo uansuk oboni bepare? Omono poriwi Father ang tini kisa je bujimani. Chwng to uansugwi tongo, chwng sudu borok bwthar khe se chwng sumsugo kwlaio, omo chwng uansugo. Asole tini Jisuni o kokno khnawi chwng buji mankha, chwng sudu borok buthar khe sumsok khlaio, omo hai ya. Sani takhukno natha hinmani, ba sani takhukno chwng waisa kok bai khe osot, pando, omo hai swijak tongo ta. Omoro je hinmani abo se, abobo sumsok se Jisu tini sao na. Tini porimani bisingo. Abono chini takhukrok ba chini jara Christian rok ta. Chwng onek somoi omno kha kaya. Ani takhukni, takhuk bai ang choli khe ba ani bukhukno natha ba pasondo osot omo hai hinkhe ang sumsuk kotor khlaima suk ang kwlaiwi tongo hwnwi ang kha kaya ta. Kintu Jisu to tini chwngno oro srai srai chwngno sawi khna rikha na. Oro chwngno takhuk bai bahai khe chwngno miliwi tongnani bagwi Jisu chwngno tini aswkno kok kaham sai khna rikha. Jate chini takhuk bai chwng jate kuno tei somporko nosto wngya tei. Aboni karone se Jisu bo teibo add khlaikha oro. Bo sakha, jodi nini bwkha hamya wngwi tongkha hinkhe nwng Kaitorni oro phaiwi yapharmung yapharmani swkang nini takhuk bai tei waisa kaham khlaiwi, mili rwui, nakarmung nangkha hinkhe nakarwi abo yapharmung rwdi hwnwi sao. Tei waisa chwng nukha o jagao halok bwswk se nangkugo. Kaitorni langmao chwng himna thangkha hinkhe, chini halok kaham wngna nango. Our relationship, chini relationship belai kaham wngna nango. Obo Jisu naio chini langmani ode. Hwnkhe oro ang thaisa swngna muchungmani ba salaina muchungmani. Oro thakmani puisa no rwipaiya sak darao nwng aro de sisa phano yok manglak. Mane Jisu chwngno sana muchungo ta. Mane chwng jikunu ekta mane jamela khlaimani. Takhuk bai bukhuk bai ba protibesi bai. Jamela khlaikha mane chwng chini chwngno omono srai srai khlaiwi chwng bichar pailaina nango, Father. Ang uansukmani ta. Tamani hinkhe chwng nukhung khungsa je somosya wngmani nukhung khungsa paiyawi para o borok bai twi chwng jodi salaikha hinkhe omo to somosya kotor phaiwi thango. Abono Jisu sanaikhana je takhuk bai kono jamela wngkhe somosya wngkhe chwng chini bising chwng pairwna nangnai. Haiya khe omo kotor ni lama jokhon kwlaiwi thangnai, teibo chwng somosya kotoro chwng kwlaio. Tei arono chini somporko, chini kwthalaimung teibo hamya wngwi thango. Tei chwng ulo hinkhe to chwng bichar kotor kwlaikha hinkhe kaisa dondi hisabe chini somajo bo tongo. Abo dondi no riya hinkhe chwng teibo o bichar ni chwng rehai manya. Omono Jisu sana naikha ang kha kamani ta. Tei Jisu bo kailaimung no twiwi bini phwrwngmung chwngno rikha. Tabuk jorao chwng naio, chwng nugo, kwbangma hik saini bere kisa problem phaikhe kaklaimani bagwi divorce hinmani obo choliwi tongo chwng. Tabukni swngcharo kwbangma tongo obo hai case rok. Tei waisa wngkhana chwng uansukna nangnai Jisuni phwrwngmung tamo o jagao. Tei Jisu chwngno phwrwngkha kaklaimani kokno twiwi. Naidi, khoroksa swk bini bihikno kak khe kaksen suwi ma rwnai hwnwi sajakmani o kokbo tongo. Phiya ba ang norokno o kok sao, buitali wngya phano khoroksa swk hikno kak khe, phiya a bwrwi tei khoroksano kaijak khe, hakhe a chwla a bwrwino buitali khlaima khlaio. Phiya a kakjak bwrwino nanai borok bo lupcha hwnwi Jisu phwrwngo nai. Aboni bisingtwi Jisu chwngno poribar bwswk se rokha chwng khlaina nango. Chwngno sao obo sumsok kotor hwnwi. Obo buitali wngma hai khlai, jodi kakha hinkhe. Tei indirectly Jisu sao, kubun jagao chwngno sao, Kaitor je thepamano kebo ta swkak thung hwnwi. Tei obono chwng uansuk thai khlaio oro. Kubuino a phwrwngmungni bisingtwi Jisuni muchungma srai srai khe chwng buji oro. Kaklaimung Jisuni muchungmaya. Aboni bagwi se chwngno phwrwngo obo lupcha wngma. Mane chwng Khristan wngwi kaiya kha hinkhe kaklai thaise kwrwi chini. Tama hinkhe omo to kaisa kwthar sacrament, Father, na? Aboni bagwi je sacrament Kaitor chwngno yapharkha. Tei o kailaimung bo kaisa kwthar sacrament. Tei o sacrament o chwng je Father ni bwskango bachawi, sakhi lawi, nok kwtharo chwng kaiyagwi swmai je tango. Omo to chwng thwiyasak porjonto ni bagwi se chwng bihik sai hisabe chwng tongnani nango. Oro jaga to kubui no omo, ang bo uansugo oro je chwng waisa kaiya kha hinkhe je kuno chini nukhungo somosya, jamela ba problem phai phano chwng ani hikno ba ani saino muchung tei chwng kak maya. Tamo hinkhe somosya rok to phaiwi no nukhungo. Hai phano o je Kaitorni bwskango je swmai tangmani, omo to chini swbainani chini odhikar kwrwi. Abono ang kha kao, ani bwkhao. Ani bagwino Jisu chwngno o kokno sakha na, tamo hinkhe je Kaitor, tabuk nwng je samani kok, Kaitor je thapha mano, borok ta swkak thung. Abo ani bo odhikar kwrwi, ani hikni bo odhikar kwrwi, tei lukuni bo odhikar kwrwi. Kaitor chwngno je thepha mani, o je kwthar sacrament, kailaimung. Abo sudu Kaitor simino odhikar. Tei chwng thwiyasak porjonto chwng hik saino wngwi ma tongnai. Omo ang kha to, Father. Belai kaham. Chwng kwbangma kokthai nangkukmani chini tongmung kahamni bagwi Jisu chwngno phwrwngkha. Tei oborokno tei kuthuk khe porimani chini chwrairokno bo saiman rwmani obo chini daitto tongo. Aswk nangkukmani kaham phwrwngmarok chwng mankha tinini koktisalo. Kaitor chwngno chubathung. Kaitorni hamarni bisingtwi chini Christian borok Kaitor phwrwngmano teibo nangkugo hwnwi yachak manthung hwnwi chwng suri sannani obo bo chini khlaithai tongo. Chwngbo chwng phaidi, chwng tiyar wnglainai. Jisuni phwrwngma bai tongnani bagwi, jate chini Christian ni langma teibo kaham wngthung hwnwi. Jisu kubuino muchungo chwng kwthar khe se tongnani, kaham khe se tongnani, borok bai miliwi hamjakmani langma no twiwi no chwng tongnani, obo Jisuni muchungma. Tei o kerong rwmani bisingtwi teibo chwngno bini phwrwngmani bisingtwi teibo chwngno chubana muchungo, srai srai khe saiman rwo, obo hai tongkha hinkhe norokni langma teibo Kaitorni bwskango chajak wngnai hwnwi. Tei ang koyo chini takhuk Christian borok joto takhuk bukhukrokno Jisuni phwrwngmano chwng srai srai khe saimanwi chini bwkha bai yachagwi bini phwrwngma bai se tongnani chwng chesta ma khlainai, chaitoknai joto jorao. Abono sawi tinini chikonsa chini kok pirma Kaitor hamari rwthung, Kaitorni hamari bai chwng je kok samarok bwthai thaithung hwnwi Kaitorni thani suri sano. Amen. Amen.